Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te fāriʻiraʻa ia tātou i teie mahana Faraire, mahana pae, hou tātou e tomo atu ai i roto i te Tāpati, tē faʻaoti ra ia tātou i tā tātou paraparauraʻa i te roaraʻa o te hepetoma, e māuruuru maitaʻi i tō tātou faʻaroʻoraʻa mai, e tō tātou mātaʻitaʻiraʻa mai, i roto i te faʻanahoraʻa, tei mātauhia nō tātou tei mātau, e nō ʻoutou, nō te taime mātāmua ʻoutou i te ʻatiraʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻia ora na, ʻia ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e tē ʻoaʻoa nei tātou i roto i te fānaʻo tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia tātou, nā roto i te mau rāveʻa haʻapurororaʻa, mai roto atu i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, e i te paraparauraʻa i roto i te roaraʻa hōʻē hora, te parau a te Atua, e tē ʻoaʻoa nei, tē ʻoaʻoa nei au i te ʻāmuiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa, e ʻāmui atoʻa mai te taeaʻe Anselme, e hoʻi au, e aha te huru, te taeaʻe Anselme, te poʻipoʻi. ʻIa ora na, e taeaʻe Philip, e māuruuru atoʻa tāua fārereiraʻa, nō teie hoa tuhaʻa, nō te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E, nō reira, māuruuru fāriʻiraʻa mai, e haʻamaitaʻi tātou i te mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei, tē ʻāpeʻe mai te mau tuatāpaparaʻa, e ʻia tauturu atoʻa mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, nō tātou pāʻatoʻa te parau. E ʻere nā tāua e haʻapiʻi atu ia rātou, e haʻapiʻi atoʻa ra ia tāua atoʻa iho, e nō tātou pauroa ra ʻia tuatāpapa, ʻia ʻitehia, mai te tumu parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, te mau tāpaʻo i faʻaʻite ra ia tātou, ʻo Ietu, te Metia, e Tamaiti nā te Atua, te reira te vāhi faufaʻa rahi. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, nā te Atua e arataʻi i tā tātou faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa teie ʻo tei tuʻuhia i roto i te rima o te arataʻiraʻa a te mana o te Vārua o te Atua, tā Ietu i haʻapāpū, e tono mai ʻoia, teie, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa a te mana o te Atua, e pure tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi tō mātou Atua i te ao ra, i teie rāveʻa tā ʻoe e hōroʻa mai i roto ia mātou, tā ʻoe mau tamariʻi e pārahi i te ao nei. ʻIa nehenehe teie parau, ʻia ʻōpere haerehia te mau vāhi atoʻa e taeʻahia nā roto i teie rāveʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi mai ia māua toʻopiti, te taeaʻe Anselme, vau iho nei, tae noa atu te tuahine Valencia, tei niʻa i te pitopito nō te faʻaʻōhieraʻa i te haʻapurororaʻa. Māuruuru maitaʻi tō mātou Atua, nō te mea ʻua rahi tā ʻoe mau tamariʻi e haʻati aʻe te mau vāhi atoʻa e faʻaroʻohia mai ra, e mātaʻitaʻihia mai ra. ʻIa haʻamaitaʻi, ʻia pārahi atoʻa ʻoe i rotopū ia rātou, i teie mahana pae, teie mahana Faraire, faʻaineineraʻa nō te tomo i roto i te Tāpati. Māuruuru e te Atua, e ʻia rahi atu ā tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa i roto i tā ʻoe parau, nō te mea nā ʻoe e paraparau ia mātou i teie poʻipoʻi. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Ietu, tāparu atu e mātou i teie pure mā te faʻaʻore rahi ʻoe i tā mātou mau hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Terā, i parau atu na tō tātou taeaʻe Anselme, nā ʻō nei, tei roto tātou i terā tumu parau ʻoia hoʻi te mau tāpaʻo. Tei niʻa tātou i te ʻēʻa, e te mau tāpaʻo e faʻaʻite nei ē, terā te ʻēʻa, e au ia tātou i haʻapaʻo. E mai te ʻōmuaraʻa mai o teie hepetoma nei, ʻua ʻite mai tātou i te tahi mau tāpaʻo. Nānahi nei, ʻua hiʻo mai tātou, ʻua faʻahaʻamanaʻo faʻahou tātou i te parau nō teie ʻohipa, teie temeio i tupu haʻati aʻe te vāhi hapuraʻa pape, teie vāhi hapuraʻa pape e vai ra i Peteteta, e tē vai ra te hōʻē taʻata haʻaparuparu, e tārava ra, ʻua haere mai ʻo Ietu e parau i te taʻata, ʻo tā Ietu i ʻite. Mea rahi te feiā maʻi i reira, ʻōna rā, tā Ietu i ʻite maitaʻi, nō te mea, ʻoia paha te mea teimaha aʻe, e te mea fifi aʻe, ʻia hiʻohia atu te feiā tei roto i te ʻati. ʻUa haere ʻo Ietu i pīhaʻi iho iāna, parau atu ē, ʻua hinaʻaro ʻoe, tē hinaʻaro nei ʻoe ʻia ora ʻoe. Mea māere teie uiraʻa, e tē tātara ra te ʻohipa i tupu ra. E nō te mea, tē vai ra te tiʻaturiraʻa i roto i teie pape, ʻia faʻahaʻutihia, ʻia faʻaʻarepurepuhia, ʻia faʻaʻarepuhia, mai te mea ra, te tiʻaturiraʻa, nā te mea rahi e rave ra i te reira temeio. Parau ra ʻo Ietu ē, ʻa rave i tō ʻoe roʻi, ʻa haere. E ʻua ʻite mai tātou inanahi nei te fifi, nō te mea taua mahana ra e mahana tāpati. ʻUa riro ei, ʻaita atu ra i riro te mahana tāpati i te faʻaoraraʻa i te hōʻē taʻata ei mahana haʻamaitaʻiraʻa, ʻaore rā ei mahana haʻamoʻaraʻa, ʻua riro atu ra ei fifi nō te mau faʻatere o te faʻaroʻo, te feiā ʻo tei ʻite te ʻohipa i tupu, ʻua faʻahapa rātou i te ʻohipa i ravehia e Ietu, e ʻere ānei te taeaʻe Anselme, roto i te parau tā tāua i tuatāpapa inanahi nei. ʻOia mau, te reira paʻi ia te vāhi tā Ioane i nehenehe e hōroʻa mai i roto i te pene 5 o tāna ʻevaneria i pāpaʻi, mai tā tātou ʻīrava tumu e faʻahiti ra, ʻua pāpaʻihia teie mau parau atoʻa, i au tā Ioane faʻahiti ra i roto i te pene 20, e te ʻīrava, e tē nā ʻō ra, ʻua haʻapaʻohia te mau tāpaʻo, ʻia ʻite paʻi ʻoutou ē, ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti a te Atua. ʻĀreʻa rā, ia Ietu i rave ai teie temeio, teie faʻaoraraʻa maʻi nō teie taʻata, i teie ʻāpoʻo pape, 38 matahiti i te maʻi-noa-raʻahia. ʻUa riro ia nō te taʻata, tā rātou i hiʻo, ʻeiaha teie taʻata i tei ora mai. ʻĀreʻa tātou e faʻahiahia ia tātou, mai te peu hōʻē maʻi e roaraʻa matahiti i te tārava-noa-raʻa, ʻo teie tino ora ia tā tātou e faʻahiahia, ʻāreʻa rā teie mau faʻatere nei i terā ra tau, ʻua riro ia ei tāhitohito, ei tumu nō rātou nō te tāhitohitoraʻa, te ʻohipa tā Ietu i rave. Nō reira, teie nei, te uiraʻa paʻi nō tātou teie mahana. Mea nāfea atoʻa paʻi tā tātou hiʻoraʻa, teie nei, te ʻohipa tā te Atua e nehenehe e rave nō tātou i teie mahana nei. Teie nei, ʻua riro ānei te mahana tāpati e faʻaea noa, ʻia ʻite ʻohipa maitaʻi, mātaʻitaʻi noa paha ia, paraparau noa, ʻāreʻa Ietu ʻua hōroʻa mai te mau mahana atoʻa, tē ʻohipa ra te Atua. Te parau nō te faʻaoraraʻa maʻi, ʻia haere mai te hinaʻaro o te Atua, ʻia maitaʻi tō tātou oraraʻa, ʻia ora tātou i roto i te ʻoaʻoa, i roto i te hau, te ʻohipa ia tā Ietu i rave, taua mahana tāpati ra. ʻĀreʻa rā, mai te peu e hiʻo tātou ē, ʻaita mahana tāpati nei, ʻeiaha roa e hōʻē ʻohipa, tē hape ra ia tātou. Te reira paʻi ia te vāhi tāpeʻa mai. Nō reira, roto i te mau tuatāpaparaʻa, nō te mea mahana tāpati, tē hiʻo nei ia te taʻata, e hau atu hoʻi ra te mau faʻatere, i roto i te hiero i terā ra tau, tē hiʻo ra rātou te vāhi fifi. Nō te mea, ʻua ravehia te ʻohipa i te mahana tāpati. Teie nei te uiraʻa, e ʻohipa ānei teie? ʻAore, mai te peu e ʻohipa ra. E ʻohipa ānei nō te faʻatupu i te ʻino? ʻAore rā nō te faʻatupu i te ora, nō te faʻatupu i te maitaʻi. Te reira paha te au atoʻa ia tātou ʻia tuatāpapa. Nō reira, nō tāua tō taeaʻe Philip, ʻaita ānei tāua e tāfifi atoʻa ra te parau nō te mahana tāpati? ʻAita, te tahi hiʻoraʻa tā e hōroʻa mai, roto i te ʻĒtārētia ʻAtevenite mahana hitu, tē vai nei te mau fare maʻi, mau fare utuuturaʻa maʻi, mau fare tuitero. Tē ʻohipa ra rātou i te mahana tāpati. Nō te mea tē vai, ʻua ʻitehia tē vai ra te maʻi, e te maʻi e tupu ra mau huru taime atoʻa. ʻEita ʻōna e ʻōʻua i te mahana tāpati, e? E te peu ʻōna e tae mahana tāpati, tāpiri i te fare maʻi, tāpiri i te mau haʻamau, vāhi haʻamaitaʻiraʻa. ʻUa ʻite ia, e maʻi, ʻia tae mai te maʻi i te mahana tāpati, e ravehia, e utuutuhia ʻōna. Teie, e au ia tātou ʻia hiʻo maitaʻi, mea nāfea rā tā tātou hiroʻaraʻa i te parau nō te mahana tāpati. Tā te Atua e hōroʻa mai, te mea haʻamaitaʻiraʻa teie, te mea faʻaʻoaʻoaraʻa i te taʻata. ʻO ʻoe i hepohepo ʻoe i tō ʻoe maʻi i te, ʻua tae mai mahana tāpati taua taime ra. Te ʻoiʻoiraʻa e nehenehe, ʻia nehenehe ʻia utuutuhia, ʻia aupuruhia te maʻi nei. E hiʻo ia tātou, terā ora e hōroʻahia mai ra, ʻeiaha rā terā manaʻoraʻa, ʻai, ʻua rave te taʻata ra i te ʻohipa i te mahana tāpati, e tē nā ʻō ra rātou i te mahana tāpati, tē faʻahapa nei ia tātou te tereraʻa nō te oraraʻa maitaʻi, tā te Atua e hinaʻaro nō te taʻata atoʻa e pārahi ra i te fenua nei. Te paʻi ia manaʻo poto noa. Māuruuru maitaʻi nō te mea, te reira hoʻi, e tāmau ā tātou i te reira tumu parau i te poʻipoʻi, nō te faʻaoti roa i tā tātou paraparauraʻa, e taiʻo mai tātou mai te ʻīrava, i roto i te Ioane te pene 5, mai te ʻīrava 17, tae roa atu i te ʻīrava 47. Tē ʻite ra tātou mea rahi teie mau parau, tā tātou e nehenehe e tātara mai i teie mahana. I muri aʻe i te temeio i ravehia i te vāhi havuraʻa pape i Peteteta, ʻua hōroʻa mai, mai te mea rā tē hinaʻaro ra te ʻevaneria a Ioane, e tuʻu, e faʻaʻite i te parau tumu nō te hīroʻa o Ietu. ʻO vai ʻo Ietu? Faʻaʻite tōna tō tātou taeaʻe Anselme i nā ʻō nei. Terā te tumu, ʻia ʻitehia ʻo Ietu, ʻoia te Metia. E tē hinaʻaro ra ʻo Ioane e haʻapāpū mai te ʻīrava 17, tae roa atu i te ʻīrava 47. ʻO vai mau nō Ietu? Nō te mea, ʻia hiʻo tātou mai te mea ra, 40 teie mau ʻīrava, mau ʻīrava ra, mea rahi te mau ʻīrava, e tātara ra i te parau nō Ietu ʻo tei faʻatupu i te mea ono, te mea, nā Ietu iho teie parau e tātara. E taiʻo noa atu i te tahi o te mau ʻīrava mātāmua nō te ʻōmuaraʻa i te paraparauraʻa tā tātou mai te ʻīrava 17. ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou, faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou. E taiʻo atoʻa vau i te ʻīrava 16, nō te mea, nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, e aha te tumu o Ietu i parau ai i teie parau. ʻĪrava 16. ʻUa hāmani ʻino mai ra te ʻĀti Iuta ia Ietu, e tītau mai ra rātou iāna, e taparahi, ʻoia i rave i taua mea ra i te tāpati. Teie te pāhonoraʻa a Ietu i te ʻīrava 17, haere mai i raro nei. ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou, tē ʻohipa nei ā taʻu Metua, e ʻohipa atoʻa hoʻi au. ʻUa rahi roa mai ra tō te ʻĀti Iuta tītau iāna e taparahi, ʻoia i faʻahapa i te tāpati, e ʻere rā i te reira anaʻe ra, ʻoia atoʻa rā i faʻafāito iāna iho i te Atua, ʻoia i parau ē, ʻo te Atua tōna Metua mau. E te taeaʻe Anselme, e aha te tahi manaʻo tā tāua e nehenehe e tātara i roto paʻi i teie parau tā Ietu e parau atu nei te mau taʻata o tē riri mai nei iāna. ʻOia, ia, mea huru, te mea huru, e taʻa ʻē roa paʻi te manaʻo o te mau taʻata nō te mea, ʻaita rātou e fāriʻi ra ia Ietu. Te tahi paʻi tumu, mai tā ʻoe e faʻahiti ra te ʻīrava 16, e muri aʻe tō te mau taʻata ʻiteraʻa, terā taʻata hapepa i te faʻaoraraʻahia, e tē ui ra rātou, nā vai e faʻaora iā ʻoe? E haere mai ra te taʻata i mua e fārerei ʻōna ia Ietu, ʻite ra, hoʻi faʻahou atu ra e fārerei i teie mau tahuʻa. ʻO Ietu taua taʻata ra, e terā ia e taiʻo ra te ʻīrava 16, ʻua hāmani ʻino mai ra te ʻĀti Iuta ia Ietu, e tītau mai rātou e taparahi iāna. ʻOia i rave i te mahana tāpati. E te reira paʻi te manaʻo i roaʻa mai roto ia rātou. I roto i te ʻīrava 17, nā reira, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, tē ʻohipa noa nei ā taʻu Metua, e ʻohipa atoʻa vau. Teie nei, i roto i terā vāhi, tē ʻohipa noa nei ā taʻu Metua. Tē ʻite ra ānei tātou te ʻohipa a te Atua e rave ra te mau taime atoʻa, tae roa mai i teie mahana? ʻAita ānei tātou e hiʻo, ʻaita paʻi tātou faʻahohonu tō tātou manaʻo. E ʻaita paha tātou e manaʻo ē, tē vaiiho te Atua ia tātou. E te tahi rā hiʻoraʻa poto noa, i roto i te rauraʻa o te mau ʻohipa e rave nei te Atua, te mahana paʻi, ʻo te hiti mai te hitiʻa o te rā, e tape atu i te toʻoʻa o te rā. Te mau mahana atoʻa, mau mahana atoʻa. Tere noa. Tere noa. E te mau māʻa hotu e hotu noa nei i te fenua nei. Te Atua terā e ʻohipa ra. E ʻere nā te mau ʻaivānaʻa. E ʻere nā te mau hea e feruriraʻa paʻari e mea ʻite rātou e noa atu tā rātou mau rāveʻa e faʻaʻohipahia nei. Mea te Atua rā terā e ʻohipa noa ra. E ʻia hiʻo nei tātou i te reira ʻohiparaʻa tā te Atua. ʻAita tātou i ʻite te taʻa ʻē ra te parau mahana tāpati e te tahi mau mahana taʻa ʻē atu, 10. Te Atua rā terā e ʻohipa ra, mau mahana atoʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou oraraʻa. Teie nei, ʻaita paha te Atua e tae nei mahana tāpati, niʻa paʻi terā parau e faʻaea. Faʻaea roa, ʻaita hōʻē ʻohipa faʻahou. ʻAita e hutiraʻa faʻahou, ʻaita e hutiraʻa faʻahou. ʻAita e taʻata faʻahou i te ao nei. Te Atua nei terā e ʻohipa ra. Teie nei, nā tātou rā i ʻite, e aha paʻi te mea, ʻua parau mai te Atua, te mahana tāpati, e faʻaea ʻoe te taʻata i te rave i tā ʻoe ʻohipa nō tō ʻoe maitaʻi, tō ʻoe oraraʻa te pae tino nei, tō ʻoe oraraʻa pae mōrare, e fāriu tātou i ʻō iāna, i te reira iāna ra te ora. E tāʻu hai faʻahiahia roa, pauroa te hepetoma. Te hitu o te mahana faʻaea, e mea tā e faʻahiti ananahi ra, i roto i te matahiti hōʻē, 52 hepetoma. I roto i te mau matahiti atoʻa tā tātou i rātere mai, tē vai ra terā mahana tāpati, mahana e faʻaea ra. ʻAhiri paha tātou i tītauhia paʻi e rave te ʻohipa e, mai te mea hōʻē tau i maʻiri aʻe nei, mea maoro rā, i roto i te mau ʻāʻamu o teie nei ao. ʻUa hinaʻaro te taʻata e taui i te tereraʻa o te tau. E aha atu ra e hōʻē hepetoma e hitu mahana, hōʻē hepetoma 10 mahana. E taiʻo paʻi 10 nei te mahana ra, i reira hōʻē ia hepetoma, i reira e faʻaea ai. ʻAita i mau. E te tiʻa, ia i tā te Atua. Te rohirohi e tae mai, e te haʻamataraʻa paha e nehenehe haere, mea ʻia maoro roto rā i te tau, ʻaita i tiʻa. Tā te Atua e hōroʻa mai, e hitu mahana. Nā te Atua, ʻua ʻite ʻoia i roto i tōna hiroʻa paʻari, te feruriraʻa, e aha te mea e au nō tātou. Tā tātou fāriʻi noa. Fāriʻi noa tā te Atua. ʻEiaha tātou e manaʻo e haere faʻaturori, e rave niʻa i tā tātou hiʻoraʻa. Te reira te hape. Nō reira, te parau ra paʻi Ietu mai terā ē, ia rātou, tē ʻohipa noa nei ā taʻu Metua. E ʻohipa atoʻa hoʻi au. Teie nei. Te ʻohipa, e aha te ʻohipa tā te Atua i ani ia tātou i te rave? ʻAita hōʻē noa e taime, e anihia te taʻata nei ʻia rave i te ʻohipa ʻino. ʻIa rave rā i te mea maitaʻi. Maitaʻi. Noa atu ā ïa e aha te mahana. E mahana tāpati i tae mai ra, te fifi ra te tahi. ʻA rave i te mea maitaʻi. ʻEre, ʻaita rā e manaʻo nō te haere i te ʻohipa ʻino. E ʻere ïa te reira te mea maitaʻi. E ʻere te reira tā te Atua i ani mai. Terā, tē manaʻo ra ʻoe, ʻaita paʻi rā, ʻaita moni, haere atoʻa te mahana tāpati, ʻohipa atoʻa atu i mahana tāpati. Tē parau te Atua ïa, ʻua iho terā, nāʻu faʻataʻa. E hoʻi mai, hoʻi nei mai tāua i roto i te Mataio pene 6, te ʻīrava 31. E mata ana ʻoe i te ʻimi i te pātireia o te Atua. E te parau-tiʻa nāna ra, e ʻāmuihia mai taua mau maitaʻi atoʻa ra i niʻa ia ʻoutou. Nā te Atua e haʻamaitaʻi mai. E nō reira te manuiaraʻa tō tātou oraraʻa, tei roto i te rima o te Atua. Tei auraro i te Atua ra, nā te Atua e pāruru, nā te Atua e haʻamaitaʻi mai. Te tahi paʻi e manaʻo atoʻa, nō terā ʻīrava 17. E te manaʻo i muri mai atoʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau nō te mea, e ʻite hoʻi tātou i te reira manaʻo. Te ʻohipa ra, tōʻu metua, te ʻohipa atoʻa ra vau. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hiʻo tātou i te tereraʻa o teie nei ao, e ʻati aʻe teie paraneta. ʻUa faʻanaho maitaʻi te Atua i terā tuhaʻa, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa nō te reira fenua, te reira ārea fenua, terā, tē vai ra te vāhi veʻaveʻa, tē vai ra te vāhi toʻetoʻe, ʻua faʻaau te Atua i te parau o te hiona i te vāhi toʻetoʻe. E tumu anaʻe, tē vai ra te mau ʻanimara, e ora rātou i roto i te vāhi toʻetoʻe, ʻaita rātou e ora i te vāhi veʻaveʻa. Te tahi atu mau ʻanimara tei roto i te vāhi veʻaveʻa. Te ʻohipa ra, tē parau ra Ietu ē, te ʻohipa ra tōʻu metua, te ʻohipa atoʻa ra vau. Tano maitaʻi hoʻi, nō te mea, e maitaʻi anaʻe tā te Atua e rave ra i te mahana, i te mau mahana atoʻa, e tae noa atu i te mahana tāpati. ʻAita paʻi te Atua e ʻōʻua i te reira mahana. Nā te taʻata e faʻateimaha nei. Tē ʻite ra tātou ē, te reira te hōpoiʻa o tei ravehia, e ʻo tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite tāmau i te mau faʻatere faʻaroʻo nō terā tau, ʻeiaha ʻoutou e faʻateimaha i te parau nō te tāpati, e rave rā i te mea maitaʻi. E haere mai tāua i roto i te ʻīrava 18, ʻua rahi roa mai ra tō te ʻĀti Iuta iāna e taparahi, ʻoia i faʻahapa i te tāpati, e ʻere rā, te reira anaʻe ra, ʻoia atoʻa i faʻafaitoraʻa iāna iho i te Atua, ʻoia i parau ē, ʻo te Atua tōʻu metua i te ao ra. Mea ʻino terā parau, mai te peu paʻi ē, tāua, e parau atoʻa tāua ē, tōʻu metua, ʻo te Atua, tōʻu atoʻa metua. Mea ʻino terā parau. Te uiraʻa te taeaʻe Philip, māuruuru, e mea ʻino, mai te peu ʻo vau, e faʻariro vau e tamaiti vau nā te Atua. Mai te peu rā ʻo Ietu tē parau nei, ʻua tiʻa mau ā. Teie nei, nō te aha paʻi e riro e ʻinoʻino ra nā te mau Pharisea, te mau haʻapiʻi ture. Te fifi ra rātou terā parau tā Ietu ē, ʻoia atoʻa i te faʻaʻite iāna iho i te Atua, ʻoia i parau ē, ʻo te Atua tōna metua. Teie nei, ʻo Ietu terā parau ra, ʻo te Atua. Teie nei, ʻaita rātou e fāriʻi ra. Hinaʻaro ra paʻi rātou e parau, ʻo rātou te Atua. E te reira mau te manaʻo i roto i te feruriraʻa. Nā te Atua, e ʻo Ietu iho te Fatu o te mahana tāpati. Nā te Atua i hōroʻa mai. Nāna te faʻanahoraʻa. E te hinaʻaro, ʻia rave Ietu te mea maitaʻi, e faʻaturori ïa. Manaʻo faʻaturori tō rātou. Te hinaʻaro ra rātou, ʻo rātou ā te Atua. Tā rātou ā te parau e faʻaroʻo, e nā rātou ïa e haʻapiʻi te tamaiti a te Atua, te mea e au ʻia rave. Teie nei, te uiraʻa Philip, teie mahana nei, ʻaita ānei te reira manaʻo e ō atoʻa ra? Te reira. ʻAita ānei te taʻata e manaʻo atoʻa ra, nāʻu e faʻatere, nāʻu e faʻanaho mai terā e te huru. Mai te parau ra nō te mahana tāpati, mai te Tenete e tae te ʻApotarupo, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻeita e taui. Nā te Atua e parau i te hōroʻa mai te faʻanahoraʻa nō te mahana tāpati, te hitu o te mahana te taiʻoraʻa i roto i te puʻe tau. Nā te Atua te reira e hōroʻa mai. ʻEita ʻōna e taui noa aʻe. Te taʻata rā teie e hinaʻaro nei e taui, e faʻaturori, e faʻahapa, tā te Atua e faʻanaho mai. Mahana tāpati e vai noa nei tōna vairaʻa. Teie nei, tāmata noa atu ā tātou te faʻaturori e haere atu, e vare te taʻata. E tiʻaturi te taʻata terā mau faʻanahoraʻa. Mea haʻamanaʻo rā tātou hōʻē parau, ʻeita te Atua e vare i te haʻavare a te taʻata. Te taʻata e taʻata, e vare ʻōna, e roto i te mau haʻapiʻiraʻa, e mea navenave te tahi mau taime e haere nei mai ïa, e riro tātou i te māere, mea nāfea paʻi e te reira huru faʻanahoraʻa i tā rātou. Nō reira, ʻeiaha tātou e haʻamanaʻo, e manaʻo noa e faʻaturori. Tā te Atua e hōroʻa mai, mau noa hoʻi te reira faʻanahoraʻa, e ʻaita atu. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, i roto atoʻa i te ʻīrava, ʻīrava 17, ʻīrava 18, tē haʻapāpū ra ʻo Ietu ē, hōʻē ā ʻoia i tōna Metua i te ao ra. Tē haʻapāpū atoʻa ra te parau ia tātou ē, e au ia tātou ʻia tiʻaturi ʻo Ietu, ʻo te Atua iho. Hōʻē ā faito tōna i tōna Metua i te ao ra. Terā te manaʻo haʻapoto noa, nō te mea, i muri mai, e toru tuhaʻa tā Ietu e tātara ra, ʻia au i tōna tiʻaraʻa Atua, e ʻia au i tōna ʻatiraʻa i tōna Metua i te ao ra. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i te Ioane te pene 5, ʻīrava 19, tae roa atu i te ʻīrava 30, tē faʻaʻite ra ʻo Ietu ē, tē vai ra te mana i roto iāna, nō te haʻavā, e nō te faʻatiʻa faʻahou mai i te feiā e pohe. Mai te ʻīrava 31, tae roa atu i te ʻīrava 35, tē faʻaʻite ra ʻo Ietu ē, tē vai nei te mau ʻite. Te mau ʻite e haʻapāpū nei i te parau tāna e parau ra. E te mau, mai iā Ioane Papetito, mai te ʻīrava 31, tae roa atu i te ʻīrava 35, e te mau temeio ʻo tei tupu i te ʻīrava 36. Tē vai ra te mau ʻite, e faʻaʻite ra. Tōna iho Metua i te ao ra, mai te ʻīrava 37 tae roa atu i te ʻīrava 38, e tae noa atu, mai roto mai i te pāpaʻi i pāpaʻihia, mai roto mai i te parau i pāpaʻihia ra, te ʻīrava 39. E i te hopeʻa, terā ia tumu parau rahi tā tātou i ʻite mai inanahi ra, te ʻetaʻeta o te ʻāʻau o te feiā e faʻahapa ra, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra Ietu i te mau taʻata, i roto i te parau, mai te ʻīrava 40, tae roa atu i te ʻīrava 47. Tē ʻite ra tātou mea rahi te mau manaʻo e vai ra i roto i teie mau taiʻoraʻa. I parau au, i faʻaoti au Ietu i tāna parau ē, ʻāhiri ʻo Mōte e ora noa ra i te reira mahana, nā Mōte rātou e faʻahapa. Nō te mea, ʻua faʻaturori roa rātou, ʻua faʻahuru ʻē roa rātou i te mau parau atoʻa ʻo tei haʻapiʻihia mai e te mau pātereareha, e te mau arataʻi o teie nūnaʻa, tā te Atua i māʻiti, tā te Atua i poihere, tā te Atua i faʻaherehere. ʻUa tauihia rā, ʻia tae mai te tau, i te taime ʻo Ietu e tae mai i roto i teie nei ao. Nō reira, e hoʻi mai tātou i terā tuhaʻa mātāmua, mai te ʻīrava 19, e tae roa atu i te ʻīrava 30, e hiʻo mai tātou ē, e aha te mau parau tā Ietu e faʻahiti i reira. E ʻite mai tāua i reira, e te taeaʻe Sam, mai te ʻīrava 19, tē haʻapāpūhia ra i ʻō nei ē, ʻua hōroʻa, ʻua tei iā Ietu atoʻa ra te mana nō te haʻavā, e nō te faʻatiʻa faʻahou mai i te feiā e pohe. E aha te tahi mau manaʻo tā tāua e nehenehe e parau, mai te ʻīrava 14 tae roa atu i te ʻīrava 30? ʻĪrava 30. I roto i terā ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra: ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, eʻita e tiʻa tā te Tamaiti ʻia rave ʻoia anaʻe iho ra. Maori rā, ʻo tāna i ʻite i te Metua i te raveraʻa. E te mau mea atoʻa tāna e rave ra, ʻoia atoʻa tā te Tamaiti e rave. Te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu e rave ra. I roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, i roto i te mau temeio. Teie nei, i roto i te parau nō te temeio, te tahi, i roto i tā Ietu i faʻahiti ra, te taʻata, ʻua haʻamau tōna manaʻo ē, temeio anaʻe, ʻaita, mea faʻahiahia terā. Mea ʻua faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mahana i maʻiri aʻe nei. ʻEiaha e tiʻaturi nā te temeio e haʻapāpū ia tātou ē, terā te mea mau. E ʻimi rā tātou teie temeio, nā vai terā temeio e faʻatupu ra. Nō te mea nā ʻō mai te Atua ra, mea tiʻa ia. E nō reira, i roto i terā, te faʻahiti roa e parau nō te, ʻo Ietu i parau ra, ʻo te Atua e faʻatiʻa mai te feiā e pohe. Teie nei, te Atua tei rave i te reira, ʻaita hōʻē taʻata i rave anaʻe i te reira. E ʻaita atoʻa te tiaporo e nehenehe e faʻatiʻa mai te feiā pohe. E rave rā ʻoia te faʻanahoraʻa faʻahuru ʻē, nō te faʻahiʻoraʻa ia tātou i te taʻata nei, ʻaita, e rā, ʻua fārerei vau ia pāpāʻu, ʻua fārerei vau ia māmāʻu, ʻoia mau ānei? E hiʻo rā tātou, e aha tā te parau nā te Atua e faʻaʻite mai. ʻUa ʻite tātou te taʻata nei, e ora ra, e pohe tātou, ʻāreʻa te feiā pohe, ʻaita hōʻē ʻohipa tā rātou i rave. Parau mau ia te mau mea atoʻa. Tā te ʻenemi e faʻarave, faʻaturori ʻoia te feruriraʻa, e te hīroʻa o te taʻata, te tiʻaturiraʻa, ʻua tiʻa mai te feiā pohe. ʻAita roa, te Atua anaʻe te nehenehe roa. E te parau ra Ietu ē, tā tāʻu Metua e rave, e faʻatiʻa ia ʻaita rave, ʻo tāʻu ia e rave. Nō reira, ʻua faʻatiʻa atoʻa Ietu te feiā e pohe. Terā Metua vahine nō Naina. E haere mai ʻōna nō te ʻāfaʻi e huna tāna tamaiti. Te reira iho ā taime. I te mea nā, ʻua pohe, haere mai te Atua, faʻaora faʻahou mai, ʻua tiʻa faʻahou mai te tamaiti, faʻahoʻihia e tōna metua vahine. E te tahi o te mea ʻo tā Ietu i rave, ʻo Rātaro. Ia rātou ra, e te parau ra, e maha atu ia mahana i roto i te menema, haere mai, tae mai Ietu, e ʻua faʻatiʻa mai. Te Atua, e te mea o te reira, nā te Atua i rave, ʻo Ietu iho i reira. Teie nei, nō reira, e au tātou ʻia ara maitaʻi, ʻeiaha e haʻamau noa te tiʻaturiraʻa, nō te mea, e temeio ra, ʻaita mea faʻahiahia. E hōʻē atoʻa, te tahi atoʻa paʻi temeio i roto i te mau ʻīrava parau tā tātou i ʻite. E terā taʻata i pīhaʻi i te ʻāpoʻo paʻi. E ʻaore rā terā taʻata mana, ʻohipa, ʻua pohe, ʻeiaha, tē pohe ra tāna tamariʻi i te maʻi. Mea tārava i raro, faʻatiʻahia mai Ietu. Te tahi mau temeio nei tātou, te mau faʻaoraraʻa maʻi, e ʻitehia nei te tahi mau temeio, mea tūraʻi noa atu, e marū atu i raro, e taparuru noa, e ʻopa, e hopeʻihia. E temeio terā ʻua ora mai. E ara mai ia tātou, mea nāfea rā tupuraʻa o te temeio. E hiʻo te parau nā te Atua, nā te parau nā te Atua e faʻaʻite mai ia tātou ē, e temeio terā nā mai te Atua. Nō reira, te tahi ia manaʻo, e Philip, e manaʻo tūpata e. E hoʻi noa mai hoʻi tāua i te parau nō te mea, mea faufaʻa, nā te parau a te Atua e haʻapāpū i tō tātou manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 20, i tae roa i te ʻīrava 22, 23. E here ā hoʻi te Metua i te Tamaiti, e faʻaʻite mai ā hoʻi iāna i te mau mea atoʻa tāna iho e rave ra. E mea rahi atu ā tāna e faʻaʻite mai iāna i teie nei, ʻia ʻumere ʻoutou. Mai te Metua hoʻi i faʻaora i te pohe, mai tā te taeaʻe Anselme i parau aʻenei ia tātou, e ʻua faʻatiʻa ia rātou i niʻa, e faʻaora atoʻa hoʻi te Tamaiti i tāna i hinaʻaro. Mea pāpū maitaʻi, nā Ietu hoʻi te parau e parau ra. Mai te Metua, nāna te reira tuhaʻa, nehenehe atoʻa rā te Tamaiti e rave. ʻAore hoʻi ā te Metua taʻata i haʻavā, ʻua pūpū-huahia mai te haʻavā i te Tamaiti. ʻO here mā, teie te parau e haʻapāpū ra ē, nā Ietu e haʻavā i te mau taʻata. ʻAore roa hoʻi ā te Metua taʻata i haʻavā, ʻua pūpū-huahia mai te haʻavā i te Tamaiti. Amen. Tē ʻite ra tātou e fānaʻo tātou i te taʻata nei. ʻUa riro Ietu ei pāruru nō tātou, tei roto te reira mau taiʻoraʻa i te ʻepitetore o tei pāpaʻihia e Iakobo, ʻaore rā i roto i te mau pene o tei pāpaʻihia e Pauro. Tei ʻō nei rā, tē haʻapāpū maitaʻi ra ʻo Ioane. Tei roto atoʻa te parau nō te haʻavāraʻa. E ʻere noa ʻo Ietu i te pāruru, e haʻavā atoʻa rā. E aha te reira faʻanahoraʻa, ʻaita te reira faʻanahoraʻa i te ao nei, tei roto anaʻe i te raʻi. ʻIa tae i te tau, ʻia faʻaʻite mau Ietu iho i te reira faʻanahoraʻa i te Atua ia tātou. E, mai te mea ra, tē māramarama ra tātou e te taeaʻe Anselme, tē hōroʻa ra ʻo te Metua teie mana i roto i tāna Tamaiti ia Ietu Metia, ei haʻavā nō tō teie nei. ʻOia, e mea pāpū maitaʻi ia te reira, māuruuru te Philip, nō te mea, teie mahana, tē ʻimi nei te taʻata nāna e faʻanaho, nāna e faʻataʻa, mai terā te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E ʻite roa atu, e tupu mau ʻohipa atoʻa, ʻia au te parau nā te Atua. E tātou tō teie mahana nei, nā vai haʻavā ia tātou, nā te parau nā te Atua. E te parau, tāpeʻa i te reo farāni, étalon. Teie te parau e faʻatitiʻaifaro te mau ʻohipa atoʻa. Mai te peu haere taʻa ʻē atu tātou i te parau tā te Atua e hōroʻa mai, e peʻe ra ia tātou te manaʻo o te taʻata. Teie nei, mai tā Ietu e faʻahiti ra i ʻō nei, ʻua hōroʻahia mai te parau, te parau nō te haʻavāraʻa, tei ia Ietu. ʻAita e tupu atu ra. Tō Ietu haere mai, ʻaita Ietu haere mai nō te haʻavā i te taʻata i te reira taime, nō te haere mai ra e faʻaora, e faʻaʻite i te taʻata e haʻamanaʻo, tei iāʻu te faʻaotiraʻa te ʻohipa, ʻia tae i te hōʻē taime. Nō reira, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo? ʻO vai tā tātou e tiʻaturi? ʻO Ietu iho te Tamaiti a te Atua. E te tumu ia te mau pāpaʻiraʻa a Ioane, roto i tāna ʻevaneria nō Ietu Metia. Hinaʻaro na e haʻapāpū ia tātou, hoʻi anaʻe ia Ietu ra, ʻo ʻoia tei faʻataʻahinuhia te mea e tōna Metua, e ʻo ʻoia te Tamaiti a te Atua, e paraparau mai nei ia tātou, roto i te pāpaʻi. E hoʻi ā parau nō tātou, tae roa mai i teie mahana. Mahana ʻātopa teie, ʻaita teie parau i mōrohi, e vai mana noa nei ā ʻoia, e vai ā ʻoia a muri noa. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Anselme. ʻIa tāmau ā tātou, ʻia ʻite tātou i te tahi mau taoʻa o tei hunahia, tē ʻite ra tātou i te nehenehe o te mau parau a te Atua. ʻĪrava 23 haere mai i muri mai, ʻia haʻamaitaʻi pāʻatoʻa i te Tamaiti, mai tā rātou e haʻamaitaʻi i te Metua ra. Pāpū maitaʻi te reo o Ietu. ʻIa haʻamaitaʻihia ʻo Ietu Metia, mai tā te mau taʻata e haʻamaitaʻi ra i te Metua ra. E tē ʻore e haʻamaitaʻi i te Tamaiti ra, ʻaore e haʻamaitaʻi i te Metua i tei tono mai iāna ra. ʻO tei ʻore e haʻapaʻo, ʻo tei ʻore e haʻamori ia Ietu, ʻaita atoʻa e haʻamori ra i te Metua. ʻĀmene, ʻāmene, parau atu vau ia ʻoutou, ʻo tei ʻite i tāʻu parau, E ʻua faʻaroʻo iāna i tei tono mai iāʻu nei, e ora mure ʻore tōna. E ʻore ia e faʻahapahia, mai te pohe mai ia, e tei ora atu ra. Pāpū maitaʻi, mea māramarama te mau parau e te taeaʻe Anselme, mai te mea ra te feiā atoʻa e ʻore i tiʻaturi iā Ietu, ʻaita atoʻa ia rātou e faʻaorahia. ʻAita atoʻa ia rātou e tiʻaturi i te Metua. ʻAita atoʻa e te ora. Teie nei, i roto i te manaʻo, nā Ietu iho teie parau tā Ioane e pāpaʻi mai nei, te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, ʻaita e ʻimiraʻa e vāhi ʻē, tei roto anaʻe iā Ietu, tei faʻaroʻo mai iāʻu ra, faʻaroʻo i te Metua, tei ʻore e faʻaroʻo mai iāʻu ra, ʻaita atoʻa e faʻaroʻo i te Metua. Nō te mea, mea tāʻati maitaʻihia rāua. ʻAita e taʻa ʻē ra. E tamaiti nā te Atua ra, e mana Atua tō hoʻi tō te tamaiti. Nō reira, teie anaʻe te hiʻoraʻa, teie paʻi ia te hiʻoraʻa tā Ioane e hōroʻa mai. E te ora o terā taʻata i pīhaʻi iho i te ʻāpoʻo pape Petetaita. Nō ʻō mai te Atua ra, ʻo Ietu iho tei tiʻa i pīhaʻi iho iāna. Teie nei, nō terā mea ora, te manaʻo tāhitohito ra o te taʻata nei, nō te faʻahaparaʻa ia i niʻa i te tupuraʻa o te ʻohipa, nō te mea e mahana tāpati. Mai te mea atu ra ia nā rātou e faʻatere i te mahana tāpati. Nā Ietu ra, te mana ra mau, nō roto mai iā Ietu. Nō reira, mau ʻohipa atoʻa e tupu teie mahana. ʻEiaha tātou e haʻamata e tūrori, mea nā ʻō paʻi tā mātou faʻanahoraʻa. E ʻere mea nā ʻō tā mātou faʻanahoraʻa. Tē haʻapaʻo ra nei vau i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. E mai te peu ra e faʻanaho vau mai tāʻu hinaʻaro ra, tē taʻa ʻē ra ia. Mahana tāpati noa atu ā, ʻeiaha atoʻa ra i niʻa i tāʻu faʻanahoraʻa. I niʻa iho ra tā te Atua arataʻiraʻa i hōroʻa mai. E te parau nō mahana tāpati te ʻāfiri, e parau, ʻaita tōna tauiraʻa. E taui noa atu ā te taʻata, te taʻata tei taui, te Atua rā ʻua tāpeʻa ʻōna i niʻa i tāna faʻanahoraʻa. Teie nei faʻaroʻo i te Metua, ʻua faʻaroʻo atoʻa ia Ietu. Tē faʻaroʻo ia Ietu ra, e faʻaroʻo atoʻa i tā te Metua. Nō ʻō mai te Atua ra, tāna ia te faʻaroʻo. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe. ʻĪrava 25, ʻāmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻua fātata i teie nei ā te hora, e faʻaroʻo ai tei pohe i te reo o te Tamaiti a te Atua, e tē faʻaroʻo ra, e ora ia. Haʻapāpū faʻahou ra ʻō nei tā tātou parau ē, ʻoia te tumu o te ora, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Mai te Metua ra, e ora tōna tei roto iāna iho, ʻua hōroʻa mai hoʻi ʻoia i tō te Tamaiti, e ora atoʻa tōna i roto iāna iho. Nō reira tātou e parau ai ē, tē pohe Ietu i niʻa i te tātauro. E ʻere ia i te pohe nō te mea ʻua hinaʻaro te mau taʻata e haʻapohe iāna. ʻAita e mana tō te taʻata e haʻapohe ia Ietu. ʻUa hōroʻa rā ʻo Ietu i tōna ora. Teie te ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou. Ioane te pene 5, ʻīrava 25. ʻUa hōroʻa ʻoia i tōna iho ora. ʻĪrava 27. E ʻua hōroʻahia mai hoʻi te mana iāna ʻia haʻavā ra nō te mea e tamaiti ʻoia nā te taʻata. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i terā parau e tamaiti nā te taʻata, ʻua haere tino roa mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao. ʻĪrava 28, ʻeiaha e māere i te reira. Tē fātata mai nei hoʻi te hora, e faʻaroʻo ai te feiā atoʻa i roto i te ʻāpoʻo ra i tāna reo. E haere mai rāpae, e te feiā i mau na i te parau maitaʻi ra, e tiʻa mai ia e rave i te ora. E te feiā hoʻi i mau na i te parau ʻino ra, e tiʻa mai ia e rave i te pohe. Haʻapāpū maitaʻi ra tā tātou ʻīrava e te taeaʻe Anselme. Te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Tē hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora, teie te parau haʻapāpū ra, tei roto iāna. Tei roto ia Ietu. E taeaʻe Philip, e ora mea hōhonu roa te parau, ʻaore rā, tei niʻa nei te faito, e ʻia pāpū mai ia tātou e aha tāna e parau ra, e mai roto mai hoʻi te ʻīrava 25, e faʻaea mai noa rā paha roto i te ʻīrava 28. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻeiaha e manaʻo i te reira. Tē fātata mai nei hoʻi te hora, e faʻaroʻo ai te feiā atoʻa i roto i te ʻāpoʻo ra. E pāpū mai te. ʻOi mā terā feiā i roto i te ʻāpoʻo. Parau ia tātou ē, te feiā ʻua pohe. ʻUa hunahia rātou, tei roto rātou i te menema. E tē nā ʻō ra paʻi te reo o Ietu ē, tē fātata mai nei hoʻi te hora, e faʻaroʻo ai te feiā atoʻa i roto i te ʻāpoʻo ra, i tāna reo. Tei roto rātou i te ʻāpoʻo. Teie nei, e parau, te feiā atoʻa tei pohe, tei taʻoto te pohe. Tei roto noa rātou i te ʻāpoʻo. ʻAita rātou e hōʻē vāhi, ʻaore rā. ʻAita e parau tō te Vārua e hoʻi faʻahou mai e tere hano. ʻAita e pāpū, ʻaita tō niʻa i te raʻi. Tei roto rātou i te ʻāpoʻo. ʻĪrava 29, e haere mai i rāpae. Mai roto mai te ʻāpoʻo, e haere mai i rāpae. E te feiā i mau na i te parau maitaʻi ra, e tiʻa mai ia e rave i te ora. Nā rātou e feiā maitaʻi, tei rave i te parau maitaʻi, ʻia tae tō rātou poheraʻa, tē taʻoto ra rātou i roto i te menema. tīaʻi rātou te reo o te Atua ʻia piʻi ia rātou e haere mai. Mea pāpū mai te terā ʻīrava. E haere mai rāpae, e te feiā i mau, e te feiā i mau na i te parau maitaʻi ra, e tiʻa mai ia, e rave i te ora. E tiʻa mai rātou, mai roto mai te pohe, nō te rave i te ora. ʻAita rātou nā niʻa e pou mai raro, ʻaita. Te pāpū mai te pāpaʻiraʻa. Mea pāpū maitaʻi. E muri mai tē nā ʻō ra, e te feiā hoʻi i mau i te parau ʻino ra, e tiʻa mai ia, e rave i te pohe. Mai raro mai rātou i te tiʻaraʻa mai, nō te rave i tō ʻoutou pohe. E haʻamanaʻo atoʻa tātou, i roto i te mau pāpaʻiraʻa a Pauro, i roto i te Tetaronia 1 pene 4, e piti pupu taʻata. I mua i te Atua, i roto i te Mataio pene 25, e piti pupu taʻata, tē faʻahoʻi, i hoʻi nei mai te tamaiti a te taʻata nei, e faʻataʻahia i te māmoe i te pāniho. E piti anaʻe pupu taʻata, ʻaita e toru. E ʻoia atoʻa e tae i te hopeʻa, e piti tō tiʻa faʻahou ra. Te feiā e rave i te parau maitaʻi, e tiʻa mai nō te rave i te mea maitaʻi, te feiā tei rave i te parau ʻino, te ʻohipa ʻino, e tiʻa mai ia nō te pohe. Nō reira, e mea hōhonu roa te manaʻo, e au teie parau, ʻia hiroʻa pāpūhia te taʻatoʻaraʻa. Nā te Atua teie parau, e nehenehe nā te ʻĒtārētia, ʻaita e nehenehe e tūrori. Nō reira, ʻo Ietu tā tātou e tiʻaturi, ʻo ʻōna tē parau mai nei, tāna te parau e tupu. Te tahi manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau mea māramarama te parau a te Atua, mea māramarama te pāpaʻiraʻa. Nō reira tā tātou tumu parau e parau ai ē, te mau tāpaʻo faʻaʻite i niʻa i te ʻēʻa, terā te ʻēʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou. Tāmau ā tātou i tā tātou taiʻoraʻa. ʻĪrava 30, ʻaore e mea e tiʻa iāʻu iho ʻia rave. Tē faʻaau nei au i tāʻu e faʻaroʻo nei. E parau tiʻa hoʻi tāʻu, ʻaita hoʻi au i ʻimi i tōʻu iho hinaʻaro. ʻO te hinaʻaro rā o te Metua ʻo tei tono mai iāʻu ra. Iāʻu nei ra. ʻIte ra tātou i roto i teie parau, ʻua haere mai ʻo Ietu, e ʻere nō tōna hinaʻaro. Terā rā ʻatiraʻa, i roto i te Atua Metua, e te Atua Tamaiti. ʻUa haere mai ʻoia e faʻatupu i te parau tā te Metua i faʻaau. ʻO vau anaʻe ra, faʻatiʻa noa ai iāʻu iho, e ʻere ia tāʻu faʻatiʻaraʻa i te parau mau. Mai te peu ē, ʻahiri ʻo Ietu i haere noa mai, e rave mai tāna hinaʻaro, mai teie parau nō te tāpati, ʻua faʻanaho noa ʻo Ietu ia i tōna hinaʻaro, e ʻere ia te reira tō te Atua. Nō te mea rā, ʻua tiʻa i te manaʻo, e te hinaʻaro o tōna Metua. ʻO te tahi ʻē tei faʻatiʻa mai iāʻu, ʻua ʻite hoʻi au ē ʻo tāna e faʻatiʻa mai iāʻu ra, e parau mau ia. ʻO ʻoutou iho hoʻi, tei tono i te veʻa ia Ioane ra, e ʻua faʻaʻite mai ʻoia i te parau mau. Terā, tē ʻite ra tātou ē tē haʻapāpū noa ra ʻo Ietu i teie mau parau i roto i teie mau ʻīrava nei. Mea pāpū mai teie nei, Philip, e hoʻi mai au, nō terā ʻīrava 31, ā. Terā, ʻo Ietu terā parau ra. Te parau tā Ietu e faʻahiti ra tā Ioane pāpaʻi. ʻO vau anaʻe ra faʻatiʻa noa ai iāʻu iho, e ʻere ia i tāʻu faʻatiʻaraʻa i te parau mau. Ietu iho i terā parau ra. ʻAhiri ʻōna te raveraʻa i te faʻanahoraʻa, faʻaoraraʻa teie taʻata i te mahana tāpati, ʻaore rā i te mau ʻohipa noa atu ā. E nōna iho tōna hinaʻaro, ʻaita i tiʻa. ʻAita i faufaʻa. ʻAita i tiʻa. E aha paʻi ia tātou te taʻata nei? E faʻahua mea noa. Tē hinaʻaro nei ia tātou e rave nei i tā tātou faʻanahoraʻa, e taui terā, faʻahuru ʻē terā, e faʻatūrori terā. Taʻata noa ia tātou. ʻO Ietu iho, i niʻa i tōna tiʻaraʻa, e tamaiti nā te Atua, ʻaita atoʻa ʻoia iho e hinaʻaro ra, e rave ra, i niʻa i tōna iho hinaʻaro, nō te faʻatiʻa nō tōna hinaʻaro. E rave ʻōna, ia au tā te Metua e tono mai iāna, e tā te Metua e faʻaue iāna, terā te faʻanahoraʻa e rave. Teie nei, haʻapāpū faʻahou ia tātou, ʻaita Ietu haere mai roa i te manaʻo taʻa ʻē atu. E aha ia tātou te taʻata nei, haʻamata e faʻatūrori, e faʻatupu i te mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu, tā te Atua i hōroʻa mai. Te manaʻo, te Philip, i terā ʻīrava 31. Māuruuru maitaʻi nō te mea, ʻia taiʻo atoʻa mai, mai te mea ra tē vai ra te mau faʻaʻiteraʻa, te mau faʻaʻiteraʻa. ʻUa tiʻa mai te mau taʻata, ʻua pāpaʻihia mai. Terā ia mau pāpaʻiraʻa mai ia Mataio, Mareto, Ruta, e Ioane. ʻUa faʻatiʻa mai rātou i te parau nō Ietu. E ʻua ʻī, e te haʻapāpū ra, e hoʻi mai tātou i roto i te reira parau, te roaraʻa o te Atua, tā te haʻapāpū ra, pāpaʻiraʻa a Ioane. ʻAhiri e nehenehe, e pāpaʻi pauroa, e taiʻo tātou i roto i te, mai te peu e taime tō ʻoutou i te fare, taiʻo mai terā pene mea hopeʻa roa, Ioane te pene 23. ʻAhiri e tiʻa, e pāpaʻi pauroa i te parau, ʻaita e puta, nō te pāpaʻi, nō te faʻaʻīraʻa i te mau parau atoʻa tā Ietu e hinaʻaro e parau, ʻaore rā i te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave e pāpaʻihia. ʻUa tāpaʻihia mai rā te mea faufaʻa, ʻia nehenehe noa e tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e tae noa atu i te taime e fā mai ʻoia. ʻO ʻoutou iho hoʻi tei tono i te veʻa ia Ioane ra, e ʻua faʻaʻite mai ʻoia i te parau mau. Te parau, te ʻohipa tā Ioane Papetito i rave. Nō te faʻaʻite, nō te faʻaineine. ʻUa haere mai au e faʻaineine i te ʻēʻa ʻoia e haere mai ra i nā muri mai iāʻu. Nō te mea, tē haere mai nā muri iāʻu ra, tē rahi iāʻu. ʻO vau, Metia au. E parau terā nā Ioane Papetito, nō te haʻapāpū ia tātou ē, ʻo Ietu mau te Metia, e au teie ʻēʻa, ʻia peʻehia, e ʻia haʻamorihia, ʻia aurarohia i te mau faʻaueraʻa tāna i hōroʻa. ʻĪrava 34, e ʻore rā vau e tīaʻi i tā te taʻata faʻatiʻaraʻa mai. ʻIa ora rā ʻoutou i te parau atu, i parau atu ai au i teie nei parau. ʻO taua rāmepa ʻaʻama rā ʻoia e te ʻanaʻana, e ʻia ʻoaʻoa poto noa atu ra ʻoutou i tōna māramarama. ʻUa ʻite tātou i te parau nō te māramarama o Ietu e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau te māramarama e tūrama nei i te parau nō te ora mure ʻore i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOia ia, i roto ia Mataio pene 5, e parau Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. E muri iho ra, te vāhi faufaʻa rahi, tē poroʻi atoʻa mai ra Ietu, ʻia riro tō ʻoutou ei māramarama nō teie nei ao. Teie nei, nā hea paʻi ia tātou ʻia riro ei māramarama nō teie nei ao? ʻIa haʻapaʻohia tāna parau. Mai ia Ietu atoʻa i haʻapaʻo i te parau a tōna metua, e ʻua rave i tā te metua i hōroʻa mai, ʻia rave atoʻahia mai tā Ietu i haʻa mai. E aha ia tātou e manaʻo e faʻaturori, e taui i terā vāhi, e faʻahuru i terā, e niʻa i tā tātou faʻanahoraʻa. ʻAita e nūmera ra. E te mea vāhi ʻōhie roa, ʻaita tā tātou vāhi nūmera ra. E nūmera rā tātou, te ʻaveiʻa tā tātou e rave. E rave ʻua te hiʻoraʻa nō te pahi. E pahi hōʻē, ʻaita, ʻo te mahana rā, ʻua taui paʻi mau mātini roro uira, nō te faʻaarataʻiraʻa te pahi. E haʻamanaʻo i tō tātou e faʻatere, hea paʻari, ʻo Iere, mai ia, e horo pahi rā. Horo pahi. Teie nei, ia rātou, te ʻēʻa pauroa nō te haereraʻa, ʻua vai mai. Te mea, e hiʻo rātou i te mahana. Tē vai ra te mātini tā rātou rāveʻa nō te hiʻo te mahana, nō te hiʻo te ʻaveiʻa. ʻIa pō anaʻe tātou, pōiri anaʻe, ʻaita pahi taʻo faʻahou. Te parau ra terā taeaʻe, tē vai ra te mau fetiʻa tā te Atua e faʻataha. E ʻite maitaʻi rātou, mātau maitaʻi. Mātau, tē vai ra te mau mauhaʻa nō faʻaea. Nā te Atua e arataʻi ia tātou. Mai te peu ē, nā, ʻaita, e tūrehu, tīʻō paha. Mea paha noa paʻi ia. Mea pāpū ʻore. Mea pāpū ʻore. Mea mito taʻata noa paʻi. E pātore hoʻi. E roto i te mau rāveʻa atoʻa e hōroʻahia mai. E roto anaʻe te Atua, e hōroʻa mai ʻōna te mau tereraʻa nō te mau raʻatira pahi. E roto i tō tātou oraraʻa pae vārua. ʻAita te Atua e vaiiho mai te mau tāpaʻo. Tē vai nei te ʻaveiʻa rahi roa i roto i te Pīpīria. Pīpīria. E haʻapaʻohia rā tā Ietu. E te parau ra Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Pito mai ra, e riro tō ʻoutou māramarama nō teie nei ao, ʻia haʻapaʻohia rā tōna hinaʻaro, ʻia haʻapaʻohia tāna parau, e tāna arataʻiraʻa. Mai te peu e rave tātou te tahi māramarama taʻa ʻē atu, mea pūai paha terā māramarama. Nehenehe rā ʻōna e arataʻi ʻaita e tiʻa. Pāpū maitaʻi. Nō reira, ʻo Ietu anaʻe te māramarama o teie nei ao, ʻo ʻoia anaʻe te ʻaveiʻa, e ʻo Ietu iho te parau, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau e te ora. ʻAita e taʻata e tae atoʻa mai te ora, maori rā e ia. E aha ia e ʻimi vāhi ʻē atu. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Anselme. Nō reira, tē ʻoaʻoa ra tātou nō te mea, tē pūʻohu ra tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma, i te parauraʻa, i te parau, e te haʻapāpū atoʻa ra ʻo Ietu i roto i te ʻīrava 36, haere faʻahou mai, e au ia tātou ʻia faʻahope roa i te mau parau atoʻa. ʻĪrava 36. E faʻatiʻa rahi rā tāʻu i tā Ioane, te parau ra ʻo Ietu ē, te parau tā Ioane i parau atu ia ʻoutou i te mau ʻāti Iuta, mea rahi aʻe tāʻu. Nō te mea ʻua parau, e ʻua mataʻu, e ʻua aurarohia ʻo Ioane Papetito i te mau parau atoʻa tāna i parau. Nō te mea, eʻita te mau faʻatere ʻāti Iuta e nehenehe e parau i te tahi mau parau hape, ʻāririhia mai rātou i te mau taʻata, i te mau ʻāti Iuta iho, nō te mea, ʻua faʻariro rātou ia Ioane Papetito mai te hōʻē perofeta rahi. Te parau ra Ietu ē, e faʻatiʻa rahi rā tāʻu i tā Ioane. ʻO te mau ʻohipa hoʻi a te Metua i pūpū mai nāʻu e rave ra, ʻo taua mau ʻohipa ana tāʻu e rave nei. ʻO tē faʻatiʻa mai ia iāʻu, e nā te Metua vau i tono mai. Tē haʻapāpū mai atoʻa ra ʻo Ietu ē, te ʻohipa tāna e rave ra, te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata i te mahana tāpati, e ʻere nōna, e ʻere nāna, e ʻere nō roto mai iāna, nō ʻō mai rā i tāna Metua i te ao ra. ʻO te Metua hoʻi, te ʻīrava 37, i tono mai iāʻu nei, ʻua faʻatiʻa mai ʻoia iho iāʻu. ʻAita ʻoutou i ʻite i tōna reo, e tōna huru. Mea au terā parau e te taeaʻe Anselme, ʻAita ʻoutou i ʻite, vau rā, ʻua ʻite au i te huru o tōʻu Metua i te ao ra. ʻOia mau, e te taʻata i te taime ʻoia i topa i roto i te hara, ʻua taʻa ʻē ʻoia i te Atua, ʻua mutu terā ʻatiraʻa i roto. E nehenehe ia tāua e parau, nā taʻata nehenehe e ʻite mata roa i te Atua, maori rā, Atamu rāua ʻo Eva. Te taime ʻaita rāua i topa i roto i te hara, tē ʻite pāpū ra rāua. Tē haere mai te Atua Metua, haere mai te Atua e parau tōpū ia rāua, e fārerei terā mahana, terā mahana. Mai te taime rā i taʻa ʻē ai rāua, e faʻaroʻo ai rāua i teie ʻenemi, teie reo taʻa ʻē aʻe tō te Atua, ʻua mutu terā ʻatiraʻa. E nō reira, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, ʻua haʻamata te mata e haʻapōiriri, e tae roa mai te ʻētau tō tātou nei, ʻua ʻārehurehu, ʻeiaha ʻua haʻarehurehu, ʻua pōiri roa. Nō reira, ʻo Ietu rā, i muri mai i te tau faʻataʻahia, e tē vai ra te mau parau tohu nō te reira, 2300 i te mahana, e tāmāhia te vāhi hiero. Roto i te reira parau tohu, tei roto o te parau nō tō Ietu haereraʻa mai. Nō reira, ʻua haere mai Ietu nō te rave tā te Atua Metua i faʻaue iāna. ʻAita Ietu, mai tā te ʻīrava e parau ra, ʻaita Ietu i rave i niʻa i tōna iho hinaʻaro, ʻia au rā tā te Metua i faʻaue iāna. Nō reira, tē vai ra paʻi terā ʻatiraʻa, te Atua Metua, e Ietu. E tātou ia. E tātou ia. E mea tātou, tātou nei tō tātou tere. Nāʻu i faʻanaho tāʻu ʻāvaʻe ia. Terā ʻāvaʻe ia tāʻu faʻanaho nā te taʻata noa ra. E hahi ʻē ia, e rā, e ātea ʻē ia. ʻAita e ora mure ʻore i mua mai. Roto ia Ietu, e noaʻa i te ora mure ʻore. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, mea faʻahiahia te parau a Ietu. Te parau o Ietu, ʻaita ʻoutou i ʻite i tōna reo, e tōna huru. Mai te mea rā, ʻaita ʻoutou i ʻite atu ra, i faʻaroʻo atu ra i tōna reo, ʻaita ʻoutou. Tē fānaʻo nei tātou i teie mahana nō te mea, te parau atoʻa tā Ietu e faʻahiti ra, te parau ia o te mea tā tōna mata i ʻite i mua i te aro o tōna Metua i te ao ra. Tē fānaʻo ra tātou i te mau parau. ʻĪrava 31, 38, 39. ʻAore hoʻi tāna i parau, i vai tāmau i roto ia ʻoutou, i ʻore ai ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i tono mai. Tē ʻimi nei ʻoutou i te parau, terā tau, ʻua taiʻohia atu na te ʻīrava e tō tātou taeaʻe Anselme, te ʻōmuaraʻa mai o te hepetoma. Tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra, nō te mea tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira. ʻO te faʻaʻite ia iāʻu o taua mau parau ra. Terā, ʻua riro te parau a te Atua, teie parau tā tātou e poihere nei, e tauturu ia tātou, e faʻaʻite ia tātou ē, teie te parau mau e te taeaʻe Anselme. ʻOia, e pāpū maitaʻi, nā ʻō ra paʻi te ʻīrava. Tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra. ʻOia hoʻi, tē taiʻo nei tātou i te Pīpīria, e taiʻo i te parau nā te Atua, e parau i pāpaʻihia ra. Nō te mea, tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira. ʻO te faʻaʻite mai ia iāʻu taua mau parau ra. Te tahi ora, taeaʻe Philip. Terā ʻimi, roto i te parau a te Atua i hōroʻahia mai. Tē vai ra te parau nō te tāpati. Teie nei te mau ʻĀti Iuta, ʻua ʻite rātou te parau nō te tāpati, e mea faufaʻa mau te parau nō te tāpati. Mea, ʻaita rā rātou fāriʻi ia Ietu. Tei ʻō te fifi. E ʻere te parau e faʻahuru e mahana tāpati. Te mahana tāpati ʻua ravehia. ʻUa ʻite rātou taua parau. Mai tā te ʻīrava e parau. Tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra. Manaʻo ra ʻoutou e roaʻa ia ʻoutou te ora mure ʻore, i roto i te tāpati. I roto i te parau i pāpaʻihia mai ra. Manaʻo ra te mau ʻĀti Iuta, ʻia haʻapaʻo i te tāpati, ʻia au tā rātou faʻanahoraʻa, e riro roa ai te ora mure ʻore. Mea ʻo Ietu rā teie tei faʻaora mai i te taʻata nei, ʻaita rātou i fāriʻi. Te tumu o te tāpati. Te tumu o te ora, te tumu o te tāpati. ʻIte noa ʻoe mahana tāpati. ʻAita rā ʻoe haʻapaʻo fāriʻi ia Ietu. ʻUa hahi ʻē ʻoe. Nō reira, nō tātou tō te mahana nei. ʻEiaha ia tātou haere tāmata turori i te mahana tāpati. Te mea e au ia tātou, ʻia fāriʻi ia Ietu, ʻo ʻōna te Fatu o te mahana tāpati. I haʻapaʻo ai tātou i te mahana tāpati. Nō te mea nā Ietu te reira parau mai. Haʻapaʻo tātou i te mahana tāpati, ʻaita i fāriʻi ia Ietu. ʻUa hahi ʻē ia. E aha atu ā ia te taʻa-ʻē-raʻa, mai te peu e turori tātou, e taui tātou i te parau nō te tāpati. E piti tahi rā, taʻa ʻē roa terā. Tāmau maitaʻi. E nō reira, mea, terā ʻīrava 39, tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra. Tē ʻimi ra tātou i te Pīpīria. Nō te mea, tē manaʻo na tātou ē, e roaʻa te ora mure ʻore i roto i te parau nā te Atua. ʻOia, e roaʻa. Terā rā. Muri mai rā, tē nā ʻō ra, ʻo te faʻaʻite mai ia iāʻu i taua mau parau ra. I roto i te ʻīrava 40, tē nā ʻō ra, eʻita rā ʻoutou e haere mai iāʻu nei, e roaʻa te ora hoʻi nō ʻoutou. Mea huru manaʻonaʻo te parau. ʻEiaha noa faʻaʻohipa ra e parau nā te Atua, e fāriʻi atoʻa rā ʻo Ietu te Fatu o teie parau. E haere iāna ra. E haere iāna ra, e ʻo Ietu, i terā parau tāna, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAita e taʻata e tae i tāʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. ʻImi noa atu ā tātou i te parau, rahi noa atu ā tātou i te, mai te Tenete e tae i te ʻApotarupo. ʻAita anaʻe e fāriʻi iā Ietu, ʻua hahi ʻē tō ʻoe i te ʻēʻa. Nā Ietu e arataʻi ia tātou, nā Ietu e faʻaora ia tātou. E ʻere nā tā tātou ʻite ʻaravihi. Bac plus 12 noa atu ā, e ʻaita te reira. Nā Ietu rā, mea pāpū mai terā ʻīrava. Māuruuru maitaʻi. E hiʻoraʻa rahi terā. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Terā, e hitu ʻīrava e toe ra, taiʻo pauroa tātou nō te mea e pae ana miniti e toe ra ia tātou, e hora 11, e te tahi tau miniti riʻi. ʻĪrava 51, ʻaita vau hinaʻaro i tā te taʻata haʻamaitaʻi. ʻAita ʻo Ietu hinaʻaro mai tā tātou haʻamaitaʻi, nō te mea, nā tātou e au i haʻamaitaʻi iāna. ʻĀmene. ʻUa ʻite rā vau ia ʻoutou, e ʻaita roa ʻoutou hinaʻaro i te Atua i roto ia ʻoutou na. Terā te faʻahaparaʻa tā Ietu e faʻatae ra i te mau ʻĀti Iuta, ʻa riro atoʻa e faʻahaparaʻa ia tātou. ʻĪrava 43. I haere mai nei au mā te iʻoa o tāʻu Metua, e ʻaore ʻoutou i ʻite mai iāʻu. I haere mai nei rā te tahi mā tōna iho iʻoa, e ʻite ʻoutou i te reira. ʻUa haere noa mai te feiā haʻavare, ʻua tiʻaturihia. E aha ʻoutou e faʻaroʻo ai? Tē tītau ʻoutou i tā ʻoutou iho haʻamaitaʻi, e ʻaita ʻoutou i haʻapaʻo i tā te Atua anaʻe ra haʻamaitaʻi. Terā manaʻo e hōroʻahia atu ra i tō tātou taeaʻe Anselme, nā ʻō nei, haʻapaʻo noa te taʻata i tōna hinaʻaro. ʻĪrava 45. ʻEiaha ʻoutou e manaʻo ai, ʻo vau te pari ia ʻoutou i te aro o te Metua ra. ʻO Mōte te pari mai ia ʻoutou tā ʻoutou e tiʻaturi na. ʻAhiri ʻo Mōte tē ora ra i te reira tau, nā Mōte rātou e faʻahapa. ʻAhiri ʻoutou i faʻaroʻo ia Mōte, ʻua faʻaroʻo ia ʻoutou iāʻu. E pāpaʻi hoʻi ʻoia i te parau nōʻu. ʻAore ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i pāpaʻi ra, e aha atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai ai i tāʻu i parau? Mai te aha teie parau i te taeaʻe Anselme, tā Ietu e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo i te mau faʻatere faʻaroʻo. Nō tātou atoʻa i teie mahana. Nō tātou atoʻa i teie mahana. E aha te tahi manaʻo? Māuruuru ā taeaʻe Philip nō te taiʻoraʻa mai i te mau ʻīrava nei. E hoʻi mai ra tō manaʻo nei i terā ʻīrava 43. Tē nā ʻō ra, i haere mai nei au mā te iʻoa o tāʻu Metua, e ʻaore ʻoutou i ʻite mai iāʻu. ʻIa haere mai rā te tahi mā tōna iho iʻoa, e ʻite ʻoutou i te reira. E pari rā, e parau pāpū terā e hōroʻahia mai ra. ʻUa haere mai vau i te iʻoa o tāʻu Metua, ʻaita ʻoutou fāriʻi. Mai te peu ra e haere mai te tahi mana taʻa ʻē atu, e ʻohipa mau ia e tupu ra. ʻO vai terā e rave ra i te tiʻaraʻa? Teie mau faʻatere haʻapaʻo ture. Mau haʻapiʻi ture, ʻo rātou teie e rave nei te faʻanahoraʻa, mea tiʻaturi roa ia te taʻata e manaʻo ai e faʻahapa ia Ietu. E tae roa te faito te nahoʻa rahi, e te ʻua parau te taʻatoʻaraʻa, te nahoʻa rahi rā, te manaʻo e haʻatatau roa ia Ietu. ʻUa tiʻaturi ia rātou te parau, e haʻamau te haʻapohe ia Ietu, nō te mea, ʻaita rātou tiʻaturi e tamaiti nā te Atua. E ʻo Ietu iho tē haʻamau nei e faʻaʻite te parau nō te Metua. Nā roto i te mau temeio, nā roto i te mau faʻahitiraʻa, e tāna e haʻapāpū mai, nō ʻō mai tōna mana i te Atua ra. ʻO Ioane Papetito iho, ʻua haʻapāpū ʻōna, teie mai nei te ʻārenio a te Atua, tē hōpoi i te hara a tō teie nei ao. ʻAita rātou i tiʻaturi. E te haʻapiʻiraʻa te mau ʻiriti ture, te mau Pharisea, ʻoiʻoi nō rātou i te tiʻaturiraʻa. Te uiraʻa nō tātou teie mahana, mai te aha te huru tō tātou faʻaroʻo? Tei hea te haʻamauraʻahia? ʻAita ānei i roto i te mau taʻiraʻa vivo terā pae, taʻiraʻa pū i terā pae? Tē horohoro nei, tē ʻimi nei te taʻata, mea ʻaita rā i ʻitehia ra ia Ietu. E te mea, e rave noa ia tātou te iʻoa o Ietu. E ʻere rā, rave noa i te iʻoa, ʻia haʻapaʻohia rā tāna parau, tāna faʻaueraʻa. Nō reira, mea huru ʻetaʻeta te mau parau tā Ioane. Mea pāpū. Mea pāpū. Mea pāpū rā, nō te mea, e ʻere nā Ioane. Mau parau rā teie tā Ietu i faʻahiti, ʻo tā Ioane i pāpaʻi mai nō tātou. Nō rātou i terā mahana, nō tātou i teie mahana. Teie nei, ʻua tupu i terā tau, ʻoiʻoi rātou te faʻaroʻo o te mau haʻapiʻi ture. Teie mahana, ʻo vai te reo tā tātou e haʻapaʻo, e faʻaroʻo ra, ʻo vai te reo tā tātou e auraro ra, e ʻo tā tātou e pē. ʻO Ietu ānei, ʻo Ietu rā i faʻatataurohia, ʻeiaha e hape atoʻa. Hōʻē anaʻe Ietu i faʻatataurohia nō tō te ao tātou nei. ʻAita e piti. Tō vai reo tā tātou e faʻaroʻo ra? Nō reira, e faʻaroʻo ai tā Ietu. E hoʻi nei mai, ʻo te aʻo tātou i te hopeʻa, e manaʻo poto noa, e hoʻi nei mai tātou i roto i te ʻīrava 46, tē nā ʻō ra, ʻAhiri hoʻi ʻoutou i faʻaroʻo iā Mōte, ʻua faʻaroʻo mai ïa ʻoutou iāʻu. I pāpaʻi hoʻi ʻoia i te parau nōʻu. Te parau ra paʻi ʻo te Filipe, ʻahiri ʻo Mōte i rotopū ia rātou i terā ra tau. Nā Mōte rātou e faʻahapa. Te tahi manaʻo atu. ʻAita ānei Mōte i rotopū ia tātou i teie mahana? Teie mahana paʻi, e mahana. ʻAita ānei terā reo e faʻahapa atoʻa mai ra ia tātou? E, ʻaita ānei Mōte paʻi ia tātou? ʻOia, nō te mau tuahine, tei rotopū Mōte ia tātou. Nō te mea, mau pāpaʻiraʻa a Mōte i faʻahiti nō ʻō mai te Atua ra, tei roto atoʻa i teie puta. E tē riro nei teie puta te Pīpīria, ei haʻapiʻiraʻa tā Mōte i hōroʻa mai i terā ra tau, nō tātou atoʻa i teie mahana nei. Tei rotopū Mōte ia tātou i teie mahana. ʻO Mōte tō te haʻapiʻi mai. E, nō reira, ʻahiri hoʻi ʻoutou i faʻaroʻo iā Mōte ra, ʻua faʻaroʻo mai ʻoutou iāʻu. I pāpaʻi hoʻi ʻoia i te parau nōʻu. ʻUa pāpaʻi atoʻa ānei Mōte parau nō Ietu? E te ʻīrava 47, ʻaore ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i pāpaʻi ra, e aha atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai ai iāʻu? E aha te tahi parau tā Mōte i pāpaʻi? ʻIa hiʻo nei tāua e parau nō te pāta. Nō te ʻōroʻa pāta. ʻĀrenio, e paparahihia, e tōna toto, ʻia paraihia i te ʻūputa. E ʻia haere mai te merahi faʻautuʻaraʻa, ʻia ʻite ʻōna i terā tāpaʻo. Nā niʻa atu ʻōna i te haere. E pāruruhia ïa te feiā tē vai ra terā tāpaʻo. Teie mahana nei, e au tō tātou ʻia fāriʻi i te toto o Ietu. I roto i tō tātou feruriraʻa. ʻAita rā tātou e fāriʻi i te toto o Ietu, terā merahi faʻautuʻaraʻa, e faʻautuʻa ʻōna iā ʻoe. ʻIa fāriʻi rā tātou iā Ietu, pohe nei tātauro, tōna toto tei tae noa i tāraʻehara nō tātou, pohe noa tātou, e tiʻa faʻahou mai ïa, nō te ora. Nō reira, nō rātou i terā mahana, ʻua faʻatātauro rātou iā Ietu. Te vāhi peʻapeʻa rā, te parau ra paʻi, te parau ra te ʻīrava ē, te parau ra paʻi te mea mau taʻata, nahoʻa taʻata i terā tau. ʻEiaha taʻata ora. E parau Pirato, e aha paʻi tāʻu e rave, ʻia maʻiri mai tōna toto i niʻa ia mātou, e tā mātou huaʻai tamariʻi. ʻEiaha rā terā maʻiriraʻa mā te fāriʻi. ʻIa maʻiri mai, e faʻautuʻaraʻa. E ʻua fāriʻi mau ā rātou te reira faʻautuʻaraʻa. Nō te mau tuahine, nō tātou tō teie mahana nei, fāriʻi iā Ietu, te toto o Ietu, e faʻaora nō tātou, mā te ʻāʻau haʻehaʻa. ʻEiaha rā manaʻo teʻoteʻo, ʻaore rā manaʻo faʻaturoriraʻa, te ʻohipa tā Ietu, e te pohe o Ietu nei tātauro. Te manaʻo, e Philip, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻoia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, nō te poto o te taime, ʻeiaha te poto. Nō te mea ʻua hōroʻahia mai ia tātou hōʻē hora. E ia tātou ʻia pūʻohu i roto i terā hora, te mau manaʻo atoʻa, ʻua tāmatahia i te pūʻohu atu i teie mau manaʻo. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou ē, te mau parau atoʻa, e te ʻēʻa, e te mau tāpaʻo, tā te haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou tei roto anaʻe ia Ietu, Ietu Metia, tei tīaʻihia ʻua haere mai, ʻaita rā tōna pupu taʻata, tōna feiā i ora i te reira tau, i fāriʻi iāna. Hōʻē atoʻa nō tātou i teie mahana, e au ia tātou ʻia ʻite ʻua haere mai te reira Faʻaora. ʻUa pohe, mai te parauhia atu e tō tātou taeaʻe, ʻua tiʻa faʻahou mai ra, ʻaita te pohe i mana i niʻa iho iāna, ʻua tiʻa mai, e ʻua hoʻi i te raʻi, e ʻua pārahi i te pae ʻatau o tōna Metua i te ao ra, e ʻua tupu te haʻavāraʻa, e tē oti atu ra te parau o te haʻavāraʻa, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi i tāna mau tamariʻi, e tiʻi i tōna feiā, nō te haʻapārahi iho iāna, ʻa ora atu ai, ʻa tau e ʻa muri noa atu. Terā te tītauraʻa. Terā te parau e au ia tātou i tāpeʻa mai. ʻOia hoʻi te mau tāpaʻo, faʻaʻite i niʻa i te ʻēʻa. Terā te ʻēʻa tā Ietu, i reira tātou e faʻahiahia ai te mau pāpaʻiraʻa tā Ioane. Mai tā e riʻi, tā Ioane faʻahororaʻa parau, mai tā e riʻi, tā Mareto. Mai tā e riʻi, tā Mataio. E ʻite mai tātou, ʻia tae te taime, tuatāpapa ai tātou i te ʻEvaneria a Mataio, e tā Ruta, mai tā e atoʻa. Tē vai ra rā te faufaʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa atoʻa, nō te mea e paʻari tō te Atua. Nā te Atua teie vārua e tuʻu i roto ia rātou, nā ʻō ʻoutou i te pāpaʻi. Pāpaʻi atu ai te reira mau taʻata, ʻia au i te mea tā te Atua i faʻaurua mai ia rātou. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i te hopeʻa o teie hepetoma, ʻa tomo atu ai tātou i roto i te tāpati, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, te mau parau hopeʻa, e te taeaʻe Anselme, e faʻaoti mai ai tā tātou pure. ʻOia, māuruuru, e te ʻīrava hopeʻa tae manaʻo mai nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, terā ia roto i te Māteri, pene 10 e te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra te taiʻo, Māteri, pene 10 e te ʻīrava 9. Tē tiʻa tōna haereʻa, tē haere ra ia mā te ora. ʻO tei haʻapiʻo ra i tōna haereʻa, e faʻaʻitehia mai ia te reira i muri aʻe. Nō reira, te mau tuahine, te ʻēʻa tiʻa, haereʻa tiʻa, tei roto ia ia Ietu Metia, i te parauraʻa mai ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAore roa taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. E peʻe ana e ia Ietu, te ʻēʻa, te ʻēʻa ʻāfaro ia. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru taeaʻe Philip. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. I ʻore ai ʻoe i vaiiho ia mātou mā te ʻite ʻore, e vaiiho ʻōtare noa ia mātou. ʻUa vaiiho atoʻahia mai rā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tā ʻoe faʻaurua i tō ʻoe ra mau tāvini i te tahito ra. E ʻo tē vai nei, e vai ā ʻoia, e haʻapiʻiraʻa nō mātou, e aʻoraʻa ia mātou, e faʻaʻite atoʻa mai tō mātou haereʻa piʻo, ʻia nehenehe mātou ʻia faʻatītīʻaifaro, ʻia faʻaroʻo i tō ʻoe reo, e ʻia hoʻi mai iā ʻoe ra. Nō reira, tauturu mai ā ʻoe ia mātou, te peʻeraʻa i tā ʻoe ra parau mau, nā roto te tauturu o te Vārua Maitaʻi. I niʻa i tō mātou iho pūai, e mea paruparu mātou. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi, e te taeaʻe Philip, e te tuahine Valencia iāʻu iho nei, e haʻamaitaʻi atoʻa mai rā ʻoe hau atu, tō mātou mau taeaʻe mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tē vaiiho i teie nei taime, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i te mau tuatāpaparaʻa. Haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa ʻutuāfare, tā rātou mau fētiʻi tamariʻi, e te mau taupupū tā rātou e fārerei ra, nā ʻoe e tāmahanahana, nā ʻoe e tauturu ia rātou, e mātou pāʻatoʻa i roto i tō ʻoe aroha faito ʻore. I te aroha mai tā mātou pure, e faʻatae atu nei ā roto i te iʻoa o Ietu, mā te faʻataʻa i tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene.